Lalhai pakhatna bung 15. Abijamin lal thu. Chun Nebat naupa lal Jeroboam chu kum 18 an lal kum chun Judahai chunga Abijam chu an lal ṭan a. Jerusalem khuoah kum 3 an lal a. A nu hming chu Maaka, Abisalom naunu a nih. A hmaa a pain thil suol a thawhai po po kha a thaw ve a. A pu David lungril angin a lungril chu Lalpa a Pathien tienga chun a ṭha famkim ve naw a. Nisienlakhawm David leiin Lalpa Pathien chun ama hnunga a naupa la tung dingna ding le Jerusalem khuo inngirnghet dingin Jerusalem khuoa chun khawnvar an neitir a. Hit mi Uria chungchang ti nawa chun Davidin Lalpa mithmuah thil ṭha a thaw hlak lei le a dam sung poa thaw dinga thu a pek taphawt chu a sel ngai der naw leiin Rehoboam chu a dam sung po chu Jeroboam le an indo zing hlak a. Abijam chanchin le a thilthaw danghai po po chu Juda lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih? Chun Abijam le Jeroboam chu an indo hlak a. Chun Abijam chu a puhai kuoma chun a in ta a. Chuongchun David khawpuia chun an phum ta a. Chun ama aiawin a naupa Asa chu an lal a. Asain lal thu. Israel lal Jeroboam chu kum 20 an lal chu kum chun Asa chu Judahai chunga an lal ṭan a. Chun kum 41 chu Jerusalema an lal a. A nu hming chu Maaka, Abisalom naunu a nih. Chun Asa chun a pu David ang bawkin Lalpa mithmuah thil ṭha a thaw hlak a. Chun pasal inzawrhai chu a rama inthokin a hnawt suok a. A puhan milem an lo siemhai po po chu a sukbo vawng a. Chun a nu Maaka khawm chun milem tirdakum tak Asera a siem pek leiin a lalnu nina chu a ban a. Chun Asa chun a milem siem chu a sat thluk a, Kidron vadungah a raw a, bawlhmunhai ruok chu a sukbo naw a. Nisienlakhawm Asa lungril chu a dam sung po chun Lalpa tieng chun a ṭha famkim a nih. Chun a pain thil a lo inhlan ta sahai le ama ngeiin a lo inhlan ta tangkaruohai, rangkachak dam, bur le belhai dam chu Lalpa inah a lak lut a. Asain Ben-hadad an thuruolpui. Chun Asa le Israel lal Baasa chu an inlal sung po chu an indo zing hlak a. Chun Israel lal Baasa chun Judahai chu a hang thaw a, Juda lal Asa kuoma lut ding le suok ding dangna dingin ram khuo a siem a. Chuongchun Asa chun Lalpa ina le lal ina ro la um tangkaruo le rangkachak po po chu a lak a, siehlawhai a pek a. Chun lal Asa chun Damaska khuoa um Suria lal Hezion nau Tabrimon naupa Ben-hadad kuoma chun, Nang le keia kara le ka pa le i pa inkara thuthlung a um a, ngai ta, lawmman dingin tangkaruo le rangkachak ka hung thawn che, thaw ta. Israel lal Baasa hin a mi inkiensanna dingin a kuoma i thuthlung kha ṭhi kel ta, tiin a thawn a. Chun Ben-hadad chun lal Asa thu chu a lo pawm a. Chuongchun Israel khuohai chu thaw dingin a sipai hotuhai a tir a. Ijon khuo dam, Dan khuo dam, Abel Beth-maaka khuo dam, Kinnereth biel po po chu Naphtali ram po po le chun a thaw a. Chun hieng hi a hung na, Baasa chun chu thu chu a lo hriet phing leh Rama khaw siem chu a chawl a, Tirza khuoa chun a um ta a. Chuongchun lal Asa chun Judai ram po poa chun thu an phur vel ta a, tukhawm a awl bik hrim hrim an um nawh. Chuongchun Baasan Rama khuo siemna dinga thing le lung a hmanghai chu an thak a. Chun chuonghai chu hmangin lal Asa chun Mizpa khuo le Benjamin rama Geba khuo a siem a. Asa chanchin dang po pohai, a thilthawtheizie po pohai, a thilthaw po pohai, a khaw siemhai chu Juda lalhai inlal lai thu ziekna buah a chuong an naw am a nih? Amiruokchu a tar hnung chun a kea chun hri ieng amanih a hung invoi ta a. Chun Asa chu a puhai kuomah a in ta a, a pu David khawpuiah a puhai lal lai chun an phum ta a. Chun a naupa Jehosaphat chu ama aiawin an lal ta a. Nadab inlal thu. Chun Jeroboam naupa Nadab chu Juda lal Asa inlal kum hninaa chun Israelhai chunga an lal ṭan a. Israelhai chunga chun kum 2 an lal a, Lalpa mithmuin thil ṭha naw tak a thaw hlak a, a pa lampui chu a hraw ve a, a suolnaa chun Israelhai thil an suksuoltir a. Chun Isakar sunghai laia mi Ahija naupa Baasa chun ama chu a phir ruk a, Philistin mihai hmun Gibbethon khuoa Baasa chun a that ta a. Nadab le Israelhai po po chun Gibbethon khuo chu an inhuol a. Juda lal Asa inlal a kum thumnaa anih Baasa chun a that a, a aia an lal chu. Chun hieng hi a hung na, lal a hung ni phing chun a sukchimit der hmakhat chun Jeroboam sunghai po po chu a that a. A dam taphawt chu pakhat khawm Jeroboam chu a hla pek naw a. Lalpan Silo khuoa mi a siehlaw Ahija hmanga a lo hril ta ang khan, chu chu Israelhai thil insuksuoltira a thaw Jeroboam suolnahai lei le Lalpa Israelhai Pathien chu a suklungsen lei a nih. Nadab chanchin danghai le a thilthaw po pohai chu Israel lalhai lekhabua a chuong an naw am a nih? Chun Asa le Israel lal Baasa chu an inlal sung po chu an indo zing hlak a. Baasa inlal thu. Juda lal Asa inlal kum thumna chun Ahija naupa Baasa chu Tirza khuoa Israelhai po po chunga an lal ṭan a, kum 24 an lal a. Lalpa mithmuin thil ṭha naw tak a thaw hlak a, Jeroboam lampui hraw chu a hraw ve a, Israelhai chu thil insuksuoltirin a suksuolna kha a thaw ve a.